Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, pelajaran yang ke-14. Pelajaran 14 di bawah tajuk Bukti Cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pembahasannya agak panjang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 muka surat. Oleh sebab itu sebenarnya kita dah banyak tahu tentangnya, cuma ini untuk mengingatkan balik. Marilah kita baca dulu satu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengannya. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Terjemahan hadis: tidak sempurna iman salah seorang kamu sehingga aku, kata Nabi, sehingga aku lebih dia cintai dari orang tuanya, anak-anaknya dan semua manusia lain. Jadi jelas dari ayat ini, kita walaupun disuruh mencintai Rasul, tapi sekedar cinta belum cukup. Sebab hadis ini menyebut hatta aku na ahabbu, sehingga aku lebih dia cintai. Maknanya derajat kecintaan kita kepada Rasul mesti lebih dari segala-galanya, baru iman kita sempurna. Bukan sekedar cinta. Cinta kita sampai ke tahap melebihi dari cinta kita kepada kedua ibu bapa, anak-anak dan semua manusia lain. Baik, syarah al-hadis. Dulu kita ada sebut syarah untuk hadis sama betul dalam ilmu tafsir dipanggil tafsir Quran. Kalau Al-Quran namanya tafsir, kalau untuk hadis namanya syarah. Hadis di atas adalah bukti yang amat jelas tentang kewajiban kita mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Malahan iman seseorang belum digolongkan sebagai iman yang sempurna, sehingga baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam lebih dia cintai, melebihi cintanya kepada kedua ibu bapaknya, anak-anaknya dan semua manusia lain. Penggunaan istilah ahabbu, iaitu lebih mencintai, di dalam hadis mengisyaratkan bahawa cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dimaksudkan bukanlah sekedar cinta, tetapi mestilah cinta yang mengatasi atau melebihi daripada cintanya kepada yang lain. Dan jika cintanya tidak sampai ke tahap itu, berarti imannya belum sempurna.
Tahap itu maksudnya tahap apa? Mencintai Rasul melebihi, itu maksudnya, melebihi dari yang lain-lain. Dan di dalam hadis di atas khusus disebut tentang ibu bapa dan anak-anak, karena merekalah yang kebiasaannya paling dikasihi oleh seseorang secara fitrah atau naluri. Barangkali Ustaz pernah sebut dalam ilmu akidah, bukan, baru-baru ini dalam bab Asmaul Husna, Allah memiliki rahmat 100. Baru satu yang Allah turunkan ke permukaan bumi, 99 Allah tahan untuk dibagi di akhirat. Dari satu rahmat, apa makna rahmat? Kasih sayang. Itulah yang membuat kita saling sayang menyayangi. Sampai-sampai kata Nabi, masih ingat sambungannya? Kuda mengangkat kakinya, terus diangkat, bimbang terpijak anaknya. Ada tak rasa kasih, sayang, cinta pada anak? Maksud Ustaz, binatang saja ada kasih sayang macam itu. Lebih-lebih lagi terhadap anak kita dari kalangan umat manusia. Dan jika cintanya tidak sampai ke tahap itu, berarti imannya belum sempurna. Dan di dalam hadis di atas khusus disebut tentang ibu bapa dan anak-anak, karena merekalah yang kebiasaannya paling dikasihi oleh seseorang. Bahkan terkadang-kadang kedua-duanya lebih dikasihi dari dirinya sendiri. Ibu yang apabila anaknya terjatuh ketika banjir ke dalam sungai, nampak anaknya, dia lupa yang dia tak pandai berenang, diterjun juga, akhirnya dia dengan anaknya mati. Betul tak? Kasihnya pada anak melebihi dari dirinya. Ini menunjukkan seseorang mukmin dituntut mengasihi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam melebihi orang lain, malahan terhadap dirinya sendiri. Ini sebagaimana teguran Rasul sallallahu alaihi wasallam terhadap Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Apa kata Umar? Ya Rasulullah, sesungguhnya Tuhan adalah orang yang paling saya kasihi, mengatasi segala-galanya kecuali terhadap diri saya sendiri. Maknanya beliau masih meletakkan Rasulullah di bawah dirinya. Kedua, dirinya nomor satu, setelah saya mengasihi diri saya. Mendengar kata-kata Umar itu, Rasul bersabda, tidak, demi diriku di tangannya, sehingga aku lebih engkau cintai dari dirimu sendiri. Ustaz ingin buat pembetulan. Tidak, demi diriku di tangannya. Nya itu, N-nya besar. Maksudnya tangan siapa? Di tangan Allah. Ini di antara bentuk sumpah. Demi Allah, itu maksudnya. Demi diriku di tangan Allah. Sehingga aku lebih engkau cintai dari dirimu sendiri. Lalu Umar menjawab, sesungguhnya sekarang demi Allah, Tuhan adalah orang yang paling saya kasihi, walaupun terhadap diri saya sendiri. Dan mendengar kenyataan itu, baginda pun bersabda, sekarang, hai Umar, al-an ya Umar. Tolong ikuti, al-an ya Umar. Literal translationnya, al-an, sekarang, ya Umar, wahai Umar. Lalu dijelaskan, disyarahkan oleh ulama hadis. Tolong ikuti syarahannya, al-an ya Umar, qad kamula imanu. Sekarang wahai Umar, baru sempurna iman. Selagi Umar meletakkan cintanya pada dirinya, mengatasi cinta kepada Rasul, itu bermakna imannya belum sempurna. Makna cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maknanya kecenderungan hati seseorang muslim kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kesannya mengatasi cintanya kepada yang lain, sama ada terhadap dirinya, ibu bapaknya, anak-anaknya dan semua manusia lain. Itu makna. Nah, sekarang sebelum kita sebut bukti-bukti cinta seseorang pada Rasul, kita tidak sebut dulu faktor pendorong mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya, apa yang mendorong kita mencintai Rasul? Yang mendorong kita mencintai ibu bapa, karena ibu bapa sangat banyak jasanya, antara lain melahirkan. Kan ada sebab. Mengapa kita cinta pada anak-anak? Boleh tak kalau Ustaz gunakan atau pinjam istilah Profesor Dr. Hasan Langgulung rahimahullah? Karena anak adalah aset yang sangat tinggi nilainya. Betul tak? Itu sebab kita sayang, kita bimbing. Kalau dia buat perkara yang kurang elok pun, yang kita benci perbuatannya, bukan diri anak. Nah, sekarang mengapa yang mendorong kita cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sungguh banyak faktor pendorong sehingga hati kita terpikat mencintai baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Antara lain, yang pertama, karena cinta seorang muslim kepada baginda adalah berkait rapat atau realisasi daripada kecintaannya terhadap Allah Subhanahu wa taala. Cinta kepada Allah adalah asas segala cinta yang disyariatkan. Kita mestilah mencintai segala yang dicintai oleh Allah. Ustaz ulang, ini dia poin. Kita mesti mencintai apa yang dicintai oleh Allah. Seperti cinta kepada para rasul. Allah cinta tak kepada para rasul? Allah cinta kepada para nabi, para malaikat, hamba-hambanya yang saleh. Allah juga cinta kepada amal saleh dan akhlak yang mulia. Jadi cinta kepada Allah mewajibkan kita agar cinta pula kepada apa yang dicintainya. Tak salah apa yang dicintai dan disukai oleh Allah. Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, begitu dilihat oleh Abdullah bin Dinar karena sangat baik dengan anak badui, bukan saja diajak boncengan bersama onta, juga diberi tutup kepalanya kepada anak badui. Lalu Abdullah bin Dinar tanya, mengapa engkau begitu baik dengan anak badui yang kasar itu? Sebabnya karena telingaku sendiri dengar Rasul bersabda, amal yang paling baik dan paling menolong ibu bapa kita yang sudah meninggal dunia, kita mengadakan hubungan silaturahim dengan rakan ibu bapa kita semasa hidupnya. Anak badui itu adalah anak lelaki yang dia kawan karib bapakku Umar ibn Khattab. Boleh faham maksud saya? Bapak kita baik, kawan karib dengan seseorang. Kita selaku anak, bila tidak bantu bapak dalam kubur, teruskan hubungan silaturahim. Jangan buat musuh, itu maksudnya. Nah, itu bapak. Macam mana kalau Allah mencintai para rasul? Betul tak? Dari para rasul itu, penghulu semua rasul adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya ada tak nilai tersendiri bila kita cinta kepada Rasul? Apa sebabnya? Karena beliaulah manusia yang paling disayangi oleh Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ini dapat dilihat dari firman Allah, bukti betapa cintanya Allah kepada
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah, jika kamu benar-benar mencintai Allah, maka ikutilah aku. Niscaya Allah mengasihi dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Masih ingat apa sebab ayat ini turun? Ayat ini turun ada kaitannya dengan dakwaan Yahudi dan Nasrani Madinah. Mereka mendakwa, ya Muhammad, kamu kira kamu sajakah yang cinta karena Allah? Kami juga cinta karena Allah. Tapi pada masa yang sama, mereka reject Muhammad. Oleh sebab itu turun ayat ini, Qul, katakan hai Muhammad pada mereka. Mereka siapa tadi pada asalnya? Yahudi dan Nasrani, ahli kitab. Hei ahli kitab, sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku. Barulah kamu layak dapat kasih sayang Allah dan ampunan daripada Allah. Cuma pertanyaan Ustaz berikutnya, ayat ini khas untuk ahli kitab saja ke atau am? Masuk kita tak? Yes. Oleh sebab itu, bukan main lagi dalam bulan Rabiul Awal buat maulud dan besar-besaran. Sunnah Nabi dibenci. Omong kosong. Betul tak? Salawat banyak, tapi sunnah Nabi tidak diikut. Salah. Yang kedua, penyebab mengapa kita mendorong kita cinta pada Rasul, karena Allah memilih baginda sebagai makhluk yang paling mulia, sama ada dengan memilihnya sebagai penghulu segala rasul, menurunkan kepadanya Al-Quran, memuliakannya dengan selawat dan menganugerahkan kepadanya derajat khullah, yaitu Khalilullah, kesayangan Allah, yaitu derajat yang lebih tinggi daripada mahabbah, cinta. Masih ingat? Ada berapa orang yang mendapat gelaran Khalilullah? Dua, siapa dia? Ibrahim Khalilullah dan Muhammad Khalilullah. Dua orang saja. Dan martabat khullah itu lebih tinggi daripada mahabbah. Jadi Khalilullah lebih tinggi daripada Habibullah, kekasih Allah. Karena Khalilullah mengandung makna kesayangan Allah. Makna asalnya kawan Allah. Khalil itu kawan, kesayangan Allah. Derajat ini tidak diberi oleh Allah kecuali untuk Nabi Ibrahim dan baginda sallallahu alaihi wasallam. Allah jadikan baginda sebagai rahmat bagi seluruh alam. Allah muliakan baginda dengan memberi syafaat uzma di hari kiamat nanti dan lain-lain. Nanti dalam sesi tafsir kita akan sebut 5 perkara yang Allah bagi pada Nabi Muhammad yang Allah tak bagi pada nabi-nabi sebelumnya. Pertama, Nabi diutus untuk seluruh manusia, sedangkan nabi-nabi terdahulu hanya untuk kaum masing-masing. Satu. Yang kedua, dibagi pada Nabi Muhammad dan umatnya mana-mana permukaan bumi boleh tempat untuk sujud dan suci untuk tayamum. Yang ketiga, Allah masukkan di hati musuh rasa gerun dan takut menghadapi umat Islam dalam jarak 1 bulan perjalanan.
Bila umat Islam itu ikhlas berjuang, Allah akan bantu. Ia membawa makna, bila hari ini kafir tidak ada rasa gerun kepada umat Islam, membawa makna keikhlasan umat Islam berjuang dipertikaikan. Betul tak? Itu dia punya message sebenarnya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Semua cakap Nabi adalah wahyu. Dah berapa? 3. Dihalalkan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umatnya makan harta rampasan perang, dan tidak dibenarkan memakan harta rampasan perang untuk nabi-nabi sebelumnya, yaitu rampasan perang mesti dibakar dulu. Dan yang terakhir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi oleh Allah kelebihan yang dipanggil dengan syafaat uzma, syafaat agung yang Allah tak bagi pada nabi-nabi yang lain di akhirat nanti. Macam mana kalau ada orang yang tidak cinta Rasul? Betul tak, Pak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, pendorong cinta kita kepada Rasul karena kasih sayang baginda sallallahu alaihi wasallam yang amat sangat terhadap umatnya. Kesungguhannya memberi hidayah dan usaha gigih menyelamatkan umatnya daripada kebinasaan. Itu sebabnya peranan baginda, boleh tak kita katakan, melebihi daripada jasa ibu bapa kandung. Yes. Barangkali kita masih ingat lagi kata-kata Abdullah bin Al-Mubarak, ulama lebih utama dari ibu bapakmu. Ketika ditanya, mengapa begitu wahai orang alim? Ibu bapakmu meliharamu daripada api dunia, sedangkan ulama memeliharamu dari api akhirat. Ustaz dah jelaskan selalu bab ini. Ibu bapa beli selipar, beli baju, beri makanan, beri pendidikan yang bersifat akademik, akhirnya lulus dengan cemerlang. Akhirnya setelah dewasa dapat kerja yang baik, gaji lumayan. Betul tak dengan itu? Betul tak dengan itu anak tersebut terhindar dari kesusahan dan kepapaan hidup di dunia? Itu maknanya api dunia. Sedangkan ulama mengajar akidah yang betul, cara ibadat yang betul, akhlak mulia. Betul tak itu semua modal utama untuk terhindar dari api neraka? Nah, lanjutan, kalau itulah ulama, betul tak Rasulullah adalah rujukan semua ulama? Lagilah hebat Nabi Muhammad. Mengapa kita tidak sayang Nabi? Itu maksudnya. Nabi Muhammad, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hal ini tentang sayangnya baginda kepada umat, luar biasa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin bil mu'minina raufur rahim. Sesungguhnya telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri, berat terasa olehnya penderitaanmu, sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu, amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Semua sifat di sini, Aziz, Haris, Rauf, Rahim, semua ini kembali kepada sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, yang mendorong kita cinta kepada Rasul karena nasihat dan ihsannya yang luar biasa terhadap umatnya. Baginda telah membimbing umatnya supaya melakukan segala bentuk kebaikan untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah, dan telah mengingatkan manusia dari segala keburukan yang boleh membawa ke jurang kehinaan di dunia dan azab di akhirat. Allah berfirman dalam hal ini,
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Sesungguhnya Allah telah memberi kurnia kepada orang-orang yang beriman ketika Allah mengutuskan di antara mereka seorang rasul dari golongan mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, membersihkan jiwa mereka dan mengajarkan kepada mereka Alkitab dan Al-Hikmah. Dan sesungguhnya sebelum kedatangan Nabi itu, mereka adalah benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang, betul tak umat semuanya dalam kesesatan? Untuk konteks kita Nusantara, betul tak sebelum Islam datang, melalui sama ada Hadramaut, Gujarat, yang akhirnya sampai ke Pasai dan Perlak, antara Aceh dan Medan, atau melalui Cina, katanya sampai ke Melaka. Betul tak itu semuanya ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Betul tak sebelum Islam datang kita dalam kegelapan karena di bawah pengaruh Hindu, Mojopahit dan Sriwijaya? Itu maksudnya kita di dalam kesesatan sebelum datang Islam. Kita teruskan yang kelima. Faktor pendorong kelima mengapa kita cinta kepada Rasulullah, karena Allah telah khususkan untuk baginda budi pekerti dan akhlak mulia untuk membezakan antara baginda dengan semua makhluk yang lain. Dalam hal ini Allah berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan sesungguhnya kamu benar-benar berbudi pekerti yang agung. Atas sebab inilah maka para sahabat sangat cinta kepada baginda, karena mereka menyaksikan sendiri betapa mulia akhlak baginda. Hadirin dan hadirat, kita umat Islam hari ini boleh tak mengikuti akhlak Rasulullah? Boleh tak? Boleh. Bagaimana caranya? Ingat selalu komen isteri-isteri Rasul ketika ditanya, ya ummahatil mu'minin, wahai ibu sekalian orang beriman, bagaimanakah akhlak Rasulullah? Tolong ikuti jawaban isteri-isteri Rasul, kana khuluquhu al-Quran. Akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Boleh tak dengan makna lain, semua suruhan Quran beliau buat, semua larangan Quran beliau jauhi. Hari ini kita boleh lihat dengan begitu jelas akhlak Rasul, sebab Quran satu-satunya kitab yang mendapat jaminan dari Allah, tidak boleh dipalsukan, berbeza dengan Taurat dan Injil. Itu sebabnya kita perlu belajar kepada tafsir Al-Quran dengan mengetahui, masih ingat ada berapa kewajiban kita terhadap Al-Quran? 5. Semua kita masih ingat, iman pada Quran, baca Quran, faham Quran, amalkan Quran. Dan bila mengamal ni boleh tak bermakna kita berakhlak dengan Quran dan sebar-sebarkan kepada orang lain. Okey. Nah, sekarang kita sampai ke tajuk utama, bukti cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun cinta sebenarnya adalah amalan hati, namun kebenaran cinta mestilah dibuktikan dalam bentuk nyata, apakah dalam bentuk ucapan atau perbuatan. Sudah menjadi adat resam bahawa
jika apa sahaja dakwaan manusia diterima, maka akan musnahlah neraca keadilan dan kebenaran. Ini poin penting. Kaedah menyebut, bila semua dakwaan langsung diterima tanpa pembuktian, niscaya akan musnahlah neraca keadilan dan kebenaran di atas muka bumi. Boleh terima? Tiba-tiba saja seorang mendakwa, itu kereta saya di rumah seseorang, lalu mengadu kepada hakim. Hakim langsung saja terima, ya itu memang kamu punya, tanpa meminta apa buktinya, apa resit pembeliannya, mana gerannya, tanpa ditanya. Itu maknanya tanpa bukti. Betul tak? Akan binasalah neraca keadilan dan kebenaran di atas muka bumi. Semua orang boleh kata aku cinta Rasulullah, tapi apa buktinya? Ini yang kita coba ingin lihat dengan lebih terperinci. Dan selagi dakwaan cinta kepada Allah, Rasulnya dan orang-orang saleh tidak diperlukan pembuktiannya, maka selama itulah berarti kita memberi laluan kepada puak pelampau, membuat bid'ah dan khurafat sesuka hati mereka di dalam masyarakat kita. Dan di antara bukti cinta kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah sebagai berikut. Yang pertama sekali, patuh kepada baginda dan mengikuti ajarannya. Betul tak? Itu nomor satu. Tadi Ustaz dah sebut sampai turun ayat menegur sifat ahli kitab. Betul tak semuanya mendakwa cintakan Allah, tapi Rasulullah tak diikut? Itu bukti. Kepatuhan seseorang terhadap ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ajaran yang Rasulullah bawa, kepatuhan seseorang terhadap ajaran yang Rasulullah bawa adalah bukti yang paling kuat menandakan kebenaran cintanya. Tanpa mematuhi ajarannya membuktikan kepalsuan dakwaan cintanya. Hasan Al-Basri dan para salaf berkata, suatu kaum mendakwa bahawa mereka cinta kepada Allah, lalu Allah menguji mereka dengan menurunkan ayat, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Katakanlah, jika kamu benar-benar mencintai Allah, maka ikutilah aku. Itu Allah hendak uji. Ustaz ulang sekali lagi, bukti nomor satu, cinta kita kepada Rasul, kita hendaklah ikut apa? Ajaran Rasulullah. Setahu Ustaz, ayat ini banyak orang Melayu hafal. Cuma untuk digunakan ayat pengasih. Bila kasih pada seseorang, dibacakan ayat ini supaya orang itu ikut dia. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Hadirin dan hadirat, bukan itu maksud ayat ini. Macam ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah. Kononnya baca 3 kali pagi, 3 kali petang, garanti kaya raya. Nah, maksudnya bukan itu. Semalam Ustaz telefon seseorang, karena dah lama tak datang. Ustaz tanya, macam mana sekarang? Alah, sekarang bisnes merudum lah Ustaz. Dah berapa bulan tak datang ke GPA, Ustaz bilang. Cara untuk mendapat rezeki, hendaklah jadi insan yang bertakwa pada Allah. Untuk menambah ketakwaan, perlulah luangkan masa walaupun seminggu sekali, attend kelas. Datanglah. Ya, saya akan datang esok Ustaz katanya. Tak tahulah sekarang datang atau tidak. Ustaz tak mention namanya ya. Wa may yattaqillah, siapa bertakwa pada Allah, Allah akan beri dia solution. Apa saja problem yang dia hadapi, dan Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tak sangka-sangka. Kan itu maknanya. Termasuk bisnes kita, dengan izin Allah akan Allah
majukan. Takwa, syaratnya takwa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, bukti cinta kepada Rasul mengagungkan atau ta'zim dan menghormati baginda. Asas ta'zim kepada Nabi ialah dengan membenarkan segala perkhabarannya, mematuhi segala suruhannya, menjauhi segala larangannya, dan beribadat kepada Allah dengan cara yang disyariatkannya. Itu kemuncak ta'zim. Barang siapa yang tidak memenuhi asas ta'zim di atas, apa dia tadi? Asas ta'zim di atas, benarkan perkhabaran daripadanya, walaupun tak logik. Boleh tak Ustaz gunakan istilah ikutlah jejak langkah Abu Bakar dalam hal ini? Walaupun Isra' Mi'raj itu tak logik, tapi beliau benarkan saja. Itu sebabnya beliau mendapat gelaran As-Siddiq. Patuhi saja, buat suruhan, jauhi larangan. Beribadatlah ikut cara Rasulullah. Itu adalah kemuncak ta'zim. Kalau hadirin dan hadirat masih ingat akidah buku 1, ketika menyebut syarat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ada 4. Tasdiquhu fi kulli ma akhbara bih. Benarkan saja apa saja perkhabaran yang datang dari baginda. Yang kedua, ta'atuhu fi kulli ma amara bih. Buat saja apa yang baginda suruh. Walijtinabu ma naha anhu wa zajar. Jauhi saja apa yang Nabi larang. Dan yang keempat, syarat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, alla ta'budallah illa bima syara'. Kamu hendaknya jangan beribadat pada Allah kecuali apa yang telah digariskan oleh baginda sahaja. Itu yang kita maksudkan dengan kemuncak ta'zim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang tidak memenuhi asas ta'zim di atas, maka rosaklah ta'zimnya kepada Rasul. Walaupun saban tahun tombangkan 2-3 ekor lembu untuk Mauludir Rasul, bukan di situ letaknya. Betul tak? Bukti cinta Rasul bukan itu. Dan ada 2 kemungkinan yang dapat merosakkan ta'zim seseorang kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ustaz ulang, ada 2 kemungkinan yang dapat merosakkan ta'zim seseorang pada Rasul. Pertama, tafrid. Dan yang kedua, ifrat. Tafrid maknanya mengurangi hak-hak Rasul, seperti meragui kejujuran baginda, keadilan dan kebenaran yang baginda bawa, meninggalkan salawat dan salam terhadapnya, menghina sunnahnya dan lain-lain. Itu namanya tafrid. Tafrid ini bahasa mudahnya longgar, tak sampai kepada tahap yang dituntut. Lawan tafrid, ifrat. Tolong ulang. Tafrid, ifrat. Tafrid, ifrat. Kalau tafrid tadi longgar, ifrat pula lawannya, maknanya melampaui batasan, menyanjung baginda melebihi martabatnya yang telah ditetapkan oleh Allah, seperti mendakwa baginda tahu perkara gaib secara mutlak. Alam ini berasal daripada nur baginda. Baginda telah wujud sebelum wujudnya alam ini dan lain-lain. Itu dah melampau. Oleh sebab itu hadis yang dikatakan hadis, dan selalu sempena Maulid Rasul hadis ini dibaca oleh setengah penceramah yang kurang cermat. Apa katanya? Laulaka ma khalaqtul aflaq. Kalaulah tidak karena engkau hai Muhammad, aku tidak merasa perlu mencipta alam ini. Oleh ulama hadis kata itu hadis palsu. Semua manusia berasal dari Nur Muhammad. Karena Muhammad pernah menyebut tentang dirinya, aku adalah orang yang terakhir, tapi aku pula lah orang yang pertama. Memang betul itu ada hadis.
Tapi kata Said Sabiq dalam kitabnya Akidah Islamiyah, akulah orang yang terakhir. Semua kita faham, terakhir diangkat menjadi Rasul atau Nabi. Tetapi aku pula lah orang yang pertama. Yang betul, akulah orang pertama yang masuk syurga. Masih ingat yang disebut dengan syafaat khas untuk Nabi, yaitu ketika meniti siratal mustaqim para Nabi yang kecepatannya bagaikan kilat sampai di pintu syurga tertutup. Mereka mohon, ya Rab, tolong tunjukkan atau izinkan salah seorang dari kami para Nabi untuk memberi kami syafaat sehingga membuka pintu syurga. Allah tunjuk Nabi Muhammad sebagai pemberi syafaat semua Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Akhirnya baginda yang buka dan baginda orang pertama masuk syurga. Ini syarahan hadis itu yang betul. Adapun komen Said Sabiq mendakwa kita semua berasal dari Nur Muhammad, itu tak ada asasnya. Apalagi Nabi pernah bersabda, tolong ikuti, kullukum min Adam wa Adam min turab. Semua kamu berasal dari Adam dan Adam dicipta oleh Allah dari tanah. Kan semua kita tahu itu asas keyakinan kita. Jadi itu namanya ifrat. Atas sebab inilah maka Imam Abdul Hadi Al-Muqaddasi membagi ta'zim kepada dua, iaitu tolong ikuti, ta'zim masyru', ta'zim ghairu masyru'. Ta'zim masyru', ta'zim yang disuruh, iaitu ta'zim atau sanjungan yang disukai oleh orang yang disanjung. Dia reda dengan sanjungan itu, malah disuruh berbuat demikian dan mendapat ganjaran bagi orang yang melakukannya. Termasuk tak bila disebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu kita sambut dengan salawat dan salam? Termasuk tak itu ta'zim masyru' atau ghairu masyru'? Masyru' yang disyariatkan. Ta'zim ghairu masyru' atau nama lainnya ta'zim bid'i, iaitu ta'zim yang bid'ah, ta'zim yang dilarang, iaitu ta'zim yang dibenci oleh orang yang disanjung. Dia murka dan diancam dengan dosa bagi yang melakukannya. Ini sebenarnya bukan ta'zim, tetapi ghulu atau ifrat yang disebut dengan melampau. Atas sebab inilah golongan Syiah Rafidah bukanlah ta'zim kepada Ali bin Abu Talib. Hadirin dan hadirat, Syiah dipanggil juga dengan Rafidah. Tolong ikuti. Pluralnya Rafidah, Rawafid. Rawafid itu adalah nama untuk Syiah. Mengapa Syiah dipanggil Rawafid? Karena makna Rawafid reject. Siapa yang mereka reject? 3 khalifah pertama. Abu Bakar mereka reject, Umar mereka reject, Osman mereka reject. Yang mereka terima hanya Ali. Mereka ta'zim Ali sebenarnya atau sebaliknya? Bukan ta'zim Ali. Sebenarnya mereka telah ifrat, melampau menyanjung Ali. Betul tak? Meletak Ali tidak pada tempat yang seharusnya. Rafidah bukanlah ta'zim kepada Ali bin Abi Talib. Kalau mereka mendakwa Ali Tuhan, Nabi atau bersifat maksum dan lain-lain, sebagaimana orang Nasrani bukanlah ta'zim kepada Isa bin Maryam kalau mereka sampai mendakwa Isa itu anak Tuhan. Betul tak? Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, la tutruni kama ataratin nasara bena Maryam fa innama ana abduh faqulu abdullahi wa rasuluh. Janganlah kamu keterlaluan menyanjungi aku sebagaimana sanjungan yang diberikan orang Nasrani terhadap Isa anak Maryam. Sesungguhnya aku hambanya,
Oleh itu panggillah aku Abdullah atau hamba Allah dan Rasulnya, pesuruh Allah. Hadis riwayat Imam Bukhari. Anas bin Malik berkata bahawa seorang laki-laki sahabat berkata kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya penghulu kami, hai anak penghulu kami, hai orang yang paling baik di antara kami, hai orang-orang yang paling baik di antara kami. Mendengar sanjungan itu, baginda pun bersabda, hentikan kata-kata itu. Janganlah kamu rela digoda syaitan. Saya adalah Muhammad bin Abdullah, hamba Allah dan utusannya. Demi Allah, aku tidak suka mengangkat derajat dan kedudukanku mengatasi kedudukan yang telah dianugerahkan Allah Azza wa Jalla kepada aku. Hadis ini sanadnya sahih dengan syarat Muslim. Lihat, Nabi Muhammad suka tak disanjung keterlaluan? Tak. Hadirin dan hadirat, pada suatu hari Rasulullah masuk ruangan. Sahabat ramai menunggu. Beliau menyampaikan ceramahnya. Begitu beliau masuk, semua berdiri. Nabi Muhammad suka tak? Ijlisu, duduklah kamu sekalian. Aku tidak mau diperlakukan seperti Kaisar dan Kisra. Kaisar itu Caesar, pemimpin tertinggi Rom. Kisra itu pemimpin tertinggi Parsi, Iran. Nabi tak mau diperlakukan macam orang Rom memperlakukan kaisarnya, atau orang Parsi penyembah api, Majusi, terhadap Kisranya. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau sakit dan uzur, beliau jadi imam dalam keadaan duduk. Melihat para sahabat berdiri di belakangnya sebagai makmum, Nabi kata, ijlisu, kamu duduk. Jangan aku salat duduk, kamu berdiri. Duduk. Satu riwayat. Riwayat yang lain ada yang membolehkan berdiri. Tapi riwayat ini memberi makna apa? Kalau imam duduk, makmum boleh tak numpang sekaki? Boleh. Begitu. Begitu dalam pembahasan ilmu fiqh. Yang ketiga, bukti cinta kepada Rasul, banyak mengingatinya, rindu melihat wajahnya dan ingin sangat bertemu dengannya. Sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti, min asyaddi ummati li hubba nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malih. Orang yang paling mencintai aku di kalangan umatku ialah orang-orang sesudahku yang sangat ingin melihat aku walaupun dengan mengorbankan keluarga dan hartanya. Hadis riwayat Muslim. Ibnu Asakir menyatakan dalam terjemahannya tentang Bilal bin Rabah, bahwa ketika Bilal akan menghembuskan nafasnya yang terakhir, istrinya sangat sedih sambil menyebut, wa wailah, alangkah malangnya. Tetapi pada saat itu Bilal sempat berkata, wa farha, alangkah gembiranya. Karena beliau merasa yakin akan bertemu dengan orang yang paling beliau cintai, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya. Masih wujudkah perasaan seperti ini di kalangan umat Islam sekarang? Tak usah jawab. Perasaan ini telah lenyap dari alam kita, kecuali orang-orang yang mendapat rahmat Allah. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang mendapat rahmat. Fikiran berlomba-lomba mengejar kesenangan duniawi yang murah ini, sehingga sedikit sekali yang ingat kepada Rasulullah, apatah lagi merindui untuk berjumpa dengannya. Ingatlah bahawa setiap umat akan dibangkitkan bersama Rasul mereka, masing-masing sebagai saksi pada hari hisab nanti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menjadi saksi kita. Tidak perlukah kita kepada syafaatnya? Wajarkah kita melupakan orang yang paling berperanan ini? Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Bagus juga kalau Ustaz selingi dengan satu kisah yang Ustaz baca semalam. Ada zaman dahulu orang yang ingin sangat melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia tanya kepada satu orang alim, "Hei orang alim, saya ingin sangat melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kata orang alim, "Senang saja. Jika kau turuti nasihatku." Apa itu nasihatnya, hai orang alim? Orang alim kata, bila kamu makan tengah hari, lunch, makan ikan dan banyak-banyakkan garam padanya. Kemudian habis lunch, jauhi olehmu daripada minum. Jangan minum, walau setitis, walau seteguk, sampai nanti dinner juga makan yang sama, ikan banyak kasih garam. Kemudian jangan minum walau seteguk sampai kamu tidur. Sampai kamu tidur. Keinginan orang yang makan ikan tadi, lunch dan dinner yang masin pula, betul tak keinginannya untuk minum bersangat-sangatan? Akhirnya dia tidur tanpa minum. Akhirnya semalam-malaman tu dia tidur, mimpi minum air. Bagus juga ulama ini. Dan Rasul tak kelihatan kelibatnya. Paginya dia jumpa orang alim. Ya orang alim, aku tak nampak Rasul pun. Aku dah buat apa yang Tuhan. Yang kamu nampak apa? Air saja, air saja. Macam itulah kalau tidak lihat Rasul, rindulah Rasul. Senantiasa ingin lihat dia, buat amalan, ikut sunnahnya, cintai dia. Niscaya kau akan melihat dia dalam mimpimu. Rasul bersabda, siapa lihat aku dalam mimpi, bermakna dia macam melihat aku ketika jaga, sebab aku tidak boleh diserupai oleh syaitan. Ada pengajaran tak? Ada pengajaran tak? Yang selama ini semalam-malaman nampak air saja, karena itu yang dia fikir. Sekarang kita tak fikir Rasul. Itu maksudnya. Tak fikir Rasul, tak muncul dalam mimpi. Begitu jawaban orang alim tersebut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Betul tak Bilal bin Rabah orang yang sangat dekat dengan Rasul? Itu sebabnya beliau sangat merindui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keempat, mencintai keluarga, kaum kerabat dan sahabat-sahabatnya. Sebelum Ustaz ulangi, ibu-ibu jangan makan ikan dengan garam banyak tadi. Nah, itu cerita sampingan saja. Tapi dapat faham mesej Ustaz dalam Islam. Bukan maknanya tidak tengok Rasul itu makan ikan, bukan. Dia ada mesej di situ. Banyak ingat tentang sesuatu, itulah nanti akan muncul dalam mimpi. Itu maksudnya. Mencintai keluarga, kaum kerabat dan sahabat-sahabatnya. Bukti cinta kita kepada keluarga dan sahabatnya ialah dengan menghormati mereka, mengikuti keutamaan mereka, memelihara kehormatan dan kedudukan mereka serta benci kepada orang-orang yang membenci atau menghina mereka. Allah Subhanahu wa taala reda kepada mereka. Ini Allah sebut di dalam surat At-Taubah ayat 100.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا Zalikal fawzul azim. Orang-orang yang terdahulu lagi yang pertama-tama masuk Islam di antara orang-orang muhajirin dan ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah rida pada mereka dan mereka pun rida kepada Allah. Dan Allah menyediakan bagi mereka syurga-syurga yang mengalirkan sungai-sungai di dalamnya. Mereka kekal di dalam selama-lamanya. Itulah kemenangan yang besar. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Baginda memuji sahabat-sahabatnya, antara lain sabdanya. Ustaz ulang sekali lagi tentang ayat. Ada berapa golongan yang confirm mendapat reda Allah? 3. Muhajirin, Ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Ustaz nak ulas sedikit. Muhajirin, orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Al-Mujahirin, Ustaz dah sebut. Al itu alif lam ma'rifah, yang maknanya the muhajirin. Bukan semua migran, bukan. Dia khas untuk orang Mekah ke Madinah. Dari kalangan sahabat. Ansar pula orang Madinah, pengikut setia dan pembela setia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bukan muhajirin, kita bukan ansar, tapi kita masih ada peluang tak untuk mendapat reda Allah dan masuk syurga. Apa dia? Hendaklah mengikuti Muhajirin dan Ansar. Mengikuti sajakah? Mengikuti apa? Yes, bi-ihsan, dengan baik. Bukan dakwaan aku cinta Abu Bakar, aku sayang Umar. Bukan. Bi-ihsan maknanya mengikuti akidah mereka, ibadat mereka, akhlak mereka, cinta mereka pada Rasul. Perlu diikuti lah. Itu baru namanya walladzina tabauhum bi ihsan, mengikuti mereka dengan baik, bukan dengan ucapan dakwaan. Semua orang Islam mengaku kami cinta khulafaur rasyidin. Ini yang kita maksudkan. Perlu tak kepada pembuktian? Baru kita layak mendapat reda Allah dan syurga. Ada kata-kata bi ihsan. Bi-ihsan maknanya mengikuti dengan baik. Baginda memuji sahabat-sahabatnya, antara lain sabdanya, sebaik-baik manusia ialah manusia yang hidup dalam kurunku, kemudian mereka yang mengikutinya, kemudian mereka yang mengikutinya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Tolong ikuti hadisnya. Khairun nasi qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang hidup sekurun denganku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Hadis inilah yang dijadikan asas. Kurun terbaik ada berapa kurun pertama? 3. Dalam 3 kurun itulah hidup siapa? Sahabat. Lagi tabi'in, lagi tabi'in yang dipanggil dengan salafus salih, yaitu orang-orang dahulu yang saleh-saleh. Boleh tak Ustaz katakan yang paling utama adalah muhajirin dan ansar?
berdasarkan ayat ini? Dan dari kalangan muhajirin termasuk tak yang paling utama 4 khulafaur rasyidin? Yes. Nah, yang terakhir, bukti cinta kepada Rasul yang terakhir, mencintai sunnahnya dan para ulama yang gigih menyebarkannya. Orang yang paling teguh berpegang dengan sunnah Rasul dan gigih berdakwah menyebarkan sunnahnya ialah para salafus salih dan pengikut setia mereka yang sehaluan dalam prinsipnya hingga ke hari kiamat. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Oleh sebab itu kita mestilah menghargai perjuangan ulama masa silam dan menjaga kehormatan mereka serta beradab kepada mereka dan memaafkan mereka andai kata terdapat kekeliruan yang tidak disengaja. Bagi kita yang maksum tak pernah salah siapa? Nabi, para nabi, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagi kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, hatta khulafaur rasyidin yang 4 itu pun tidak ada jaminan maksum. Beza tak kita dengan Syiah? Beza tak? Salah satu dari 12 akidah Syiah yang kita belajar pada buku 3 yaitu Ismatul A'immah. Tolong ikuti, Ismatul A'immah. Ismah itu maksum, A'immah plural dari imam. Syiah mendakwa 12 imam keturunan Sayyidina Ali semuanya maksum. Ini diperkuat oleh statement Khumaini dalam bukunya Al-Hukumah Al-Islamiyah. Apa kata Khumaini? Inna min daruriyati mazhabina anna li'a'immatina maqaman lam yablughu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Adalah menjadi keyakinan kami orang-orang Syiah bahawa imam-imam kami telah sampai ke suatu martabat yang martabat itu tidak boleh dicapai oleh para malaikat dan rasul-rasul yang diutus Tuhan. Itu Khumaini punya statement. Yang kuburannya macam Kaabah, yang penuh dikelilingi macam ditawaf oleh orang-orang Syiah. Dengan pahaman kita orang-orang Ahli Sunnah sesuai tak? Betul tak? Oleh sebab itu hati-hati. Ahli Sunnah wal Jamaah yang mendakwa kononnya perbezaan Ahli Sunnah dengan Syiah masalah kecil. Salah sangat. Salah sangat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Malah Syiah juga mengatakan di dalam salah satu bukunya, tidaklah pasangan Abu Bakar dan Umar itu kecuali sama betul, exactly macam pasangan Fir'aun dan Haman. Lihat, orang yang paling mulia setelah Rasulullah yaitu Abu Bakar disetarapkan dengan Fir'aun. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita mestilah menilai pendapat mereka dengan pemahaman yang positif. Karena tujuan mereka tidak lain kecuali untuk menegakkan agama yang benar ini. Ini tidak pula bermakna kita tidak boleh menjelaskan atau memperbetulkan kekeliruan mereka. Itu adalah tugas para ulama hingga akhir kiamat. Yang kita maksudkan ialah kita mestilah berbaik sangka terhadap ulama masa silam dan bersopan dengan mereka karena merekalah pengembang pembawa syiar syariat ini. Kalaulah Allah tidak jadikan mereka sebagai pemikul tugas ini, barangkali agama ini tidak sampai pada kita. Kalau mereka orang-orang terdahulu yang baik, salafus salih, marilah kita menjadi orang-orang akhir zaman yang baik, khalafus salih, orang belakangan tapi yang saleh. Jangan pula sampai terjadi kita ambil manfaat daripada peninggalan atau warisan mereka, tetapi di saat yang sama kita ingkari kelebihan mereka, atau kita cari-cari kekurangan mereka sampai akhirnya kita melupakan keutamaan dan jasa baik mereka. Inilah antara lain sebab utama hilangnya keberkatan agama dan ilmu dari kita. Sepatutnya kita akui keutamaan mereka, kita lapangkan dada dalam menerima pandangan mereka, kita kasihi mereka dan kita mohon ampunan kepada Allah untuk mereka.
Beginilah sepatutnya sikap orang mukmin sepanjang zaman. Perhatikanlah firman Allah ketika menceritakan sifat muhajirin dan ansar. Ayat ini nih pada asalnya menyebut sifat muhajirin dan ansar. Betul tak muhajirin dan ansar patut kita contohi? Coba bagaimana sikap mereka? Allah ceritakan di dalam surat Al-Hasyr ayat 10. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Dan orang-orang yang datang sesudah mereka, yakni muhajirin dan ansar, mereka berdoa, ya Tuhan kami, beri ampunlah kami dan saudara kami yang telah beriman lebih dahulu dari kami, dan janganlah engkau membiarkan kedengkian dalam hati kami terhadap orang-orang yang beriman. Ya Tuhan kami, sesungguhnya engkau maha penyantun lagi maha penyayang. Ayat inilah yang digunakan oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sebagai dalil kebolehan kita berdoa untuk orang yang sudah meninggal dunia. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunilah dosa kami dan dosa orang-orang yang telah beriman mendahului kami. Ayat ini digunakan sebagai dalil kebolehan berdoa untuk orang-orang yang sudah meninggal dunia dari kalangan orang-orang yang beriman. Dengan penerangan ini, semoga para jamaah dapat melihat dengan jelas betapa dustanya sesetengah orang yang kononnya mengaku cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, tetapi bermacam-macam amalan bid'ah mereka buat yang kononnya ingin menyanjung dan mentakzimkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi secara tidak sadar sebenarnya Nabi tidak suka dan sangat benci dengan cara-cara yang mereka reka-rekakan itu. Semoga kita semua termasuk ke dalam golongan orang yang cinta kepada baginda dalam pengertian yang sebenarnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.